Ab'imbere muntume hinyuma, hinyuma, hinyuma. N'ubugesera, ndakesera n'ubugesera. Kabaye. Eka nyene kabaye. Twese hamwe, twese hamwe, twese hamwe. Abakunda Jean Comedie, tugire nk'uko, tugire nk'uko, tugire nk'uko, tugire nk'uko. Oya, Jean Comedie, amaboko abiri abiri basi kugira biboneke neza. Abiri abiri, abiri abiri, abiri abiri. Ladies and gentlemen, tugiye kwakira Jean Comedie. Amashi menshi cyane, amashi menshi cyane, amashi menshi cyane. Twakire Jean Comedie. Intamba mu rugamba super. Oya, tubivuge neza. Uri umurundi, umurundi ukazivuga ati ndani intamba mu rugamba super. Ntimuvuga intamba mu rugamba super. Umviriza rero, tugashemo amafyeri. Nta bakenya ndibaza ngaha barimo, eh, tuvuga ati nzani, sivyo? Intamba mu rugamba super. Sisa vuga n'amafyeri ubise n'udufosete hiwe. Umviriza, tubivuge neza, tubivuge bya muriko muranyiba, vraiment muriko muranyiba, sivyo? Intamba mu rugamba super nugesera muca ntuvuga kazoza simbona akagaye nako. Umviriza, umviriza, vraiment tubivuge neza, vraiment yababwiye. Ariko rero MC ngo ndipfuvye kazoza simbona. Erega ararinda ngo ni naho nikora. Okay, nimumere amahera naho nikora. Wakoze muta, wakoze. Uno munsi mpera ku murongo. Yewe mwe, ndabira nkujyamba y'amarori. Nk'uyu mujama muta impa amahera. Ok, urakoze, impa nawe. Ehe, ngena ndaba ndiko nsaba wewe. Ariko sibubre je muranibaza ati none abarozi bacu batumariye iki? Eh? Muta we ntavyo uribaza, abarozi bacu batumariye iki? Imisi yose twama twatsinzwe, tutanganije turatsindwa. Wumvise inama mu rugamba wumva gute? Gutsindwa, kunganya. Hageze muranibaza ati none abarozi bacu batumariye iki? Bo ariko muri football bavuga yuko baroga, eh? Yuko baroga. None abarozi bacu batumariye gusa ikintu ndibaza batumariye, ni nk'abadandaza cyane cyane, ni kugenda bagashorera abadandaza urutaro, bagaca baja mu kirere, bagaca barya umunyenga. Ikintu batumariye ni kurya umunyenga mu kirere, no kuri kimana. Bo, ariko haruhande y'ivyo, mbere yuko ijya match y'intamba mu rugamba iba, je ndi umuntu akunda gusenga cyane gose. Kugira mugenzi ati Yesu nashimwe. Ntimuvuga yaba bacama. Ariko ndi umuntu akunda gusenga. Twari tumaze iminsi turi mu mafungo, turi mu mafungo rero. Nukuri niyo mpamvu mubona nukuri naronze umutwe wanje rero. Mugende mu mafungo ubwo umuvyeyi mbakana, ariko ukuboko ni squatter. Ebana, ndaje mu mafungo hamwe na pasteur, twakoranye amafungo y'ishengero kugira ngo ishengero ryacu rigume ryaguka. Bo, ariko naje nafise umutwaro yuko twosengera intamba mu rugamba. Ngira mbweza ati intamba mu rugamba. Aba bajama ntibavuka, eh, kazoza simbona ni mu gitabo. Okay, ndavuga ati pastor, no musengenera amafungo dusengera intamba mu rugamba, vraiment basi no munsi twikura akagaye dutsinde Kenya. Pastor vraiment n'umuntu mwiza, tumukomera amashyi. Pastor wacu tumukomera amashyi. Aho nose ndabakomora. Dukomera amashyi pastor wacu, n'umuntu mwiza, s'il vous plaît. Sa muti yampesha, muti yampe, nzotanga ishikano ya erega nayabonye. Yewe, uyu muzamana mutaje ntunkange. Ivyo vy'umumaze imisi uterura naje narabiterura kera, gusa nuko naciye nonda. Je nabiterura ukupeti yangu n'urupara nka telekomanda y'iwacu. Bo, ariko ndavuga ati pastor, nukuri vraiment dukore amafungo. Reka kunciramo aho noshe ndaguciramo. Okay, ndavuga ati pastor, vraiment turakeneye amafungo dusengere intamba mu rugamba zacu. Pastor arambwira ati ngo nta kibazo, vraiment turasengera intamba mu rugamba. Bon, nyene turatangura amafungo. Amafungo yari guhera ku wa gatatu. Rero twebwe muhira nukuri vraiment turaba boss, twebwe muhira turaba boss kubera yuko turahindagura basi ibintu vyo gufungura. Twarya ubugari n'isombe, ubugari n'amashu, ubugari n'ibiharage, ubugari n'imikubi. Mudukomere amashyi, muhira turarya neza, s'il vous plaît. This is Buja Night Comedy. Ariko ndavuga ati uno munsi rero kubera tugiye reka dusengere intamba mu rugamba. Ariko icari gitumye nsengera intamba mu rugamba, ebana, vyari bigoye muhira, nta appétit nagira. Ariko bigenze uko, ndavuga ati okay, uno munsi gusengera intamba mu rugamba. Amafungo yari guhera mercredi, ariko hageze mardi muhira bacateka umuceri. Ngira mugenzi wacu umuceri. Ah, Mama nawe mu guteka umuceri, hewe ntiyatsara, ateka nyine agaceri fresh nyine, agaceri karamutira neza, ndakwiyumvamo bien. Ndavuga ati: "N'umunsi ndarya agaceri." Ariko mafungo sinayibuka na gatoyi kubera agaceri nyene mama aragahisha, arasha nyene ku meza, kuko twe muhira dusangirira hamwe kugira ngo papa arabe umuntu acura gusumba uwundi. Rero mu gihe papa uri kurarya uyu muzama ariko arancira muti kazoza wamugeserawe. Ariko nyene papa ingene ameze nuko nyene uriko urarya vyinshi akubwira ati: "Mwana, urabona imyaka ufise?" Kuko jewe mfise imyaka ya 15 n'igice, munkomera mu mashi, ndacara umujene, ariko mfise ubwanwa. Hewe sha, je nsaziye muhira. Bon, rero bigenze uko nyene, papa agaca avuga ati: "Rero bimeze ukuntu kuno kubana nyene ibiki n'ibiki," kuko twe muhira dufungurira hamwe hose, niko nabibabwiye. Bon, rero bigenze uko, ndavuga ati: "Okay, amafungo reka bandanye." Amafungo nyene usanga nari umuceri kubera kwibagira ko turi mu mafungo y'intamba mu rugamba. Sans blague, mumbabarire, nije natumye dutsindwa vraiment. Murumva yuko amafungo nari nayateguye, ariko sanibagira kubera agaceri. Mumbabarire. This is Buja Night Comedy. Ndabasavye imbabazi, mumbabarire. Niwe watumye ruji itango. Nimumbabarire, aho nose ndabagomora. Rero nimumbabarire, muvyase ku neza ndabikora ku nguvu. Mumbabarire ku nguvu, ndabasabye imbabazi. Kandi uburengera ndabivugana amanyama, ndabasabye imbabazi. Uravyanse nindabivutse we nindi yari twahurira hanze sha ndakuzidoka. Ariko bigenze uko, s'il vous plaît, amafu. Ariko rero abakobwa nibo bantu batumye dutsindwa. Sans blague, abakobwa ni mu bantu batumye dutsindwa, kubera yuko bari babivuze kuva kera ati: "Ntimuze mubikore." Sister, nkaho usanga barabikoze, ntimuze mubi barabicisha ku ma Facebook, ku ma YouTube, ku ma TikTok, ku mbuga nyinshi, ku ma WhatsApp, baracisha ama group ati: "Ntimuze mubikore." Nagata erega nta wundi yobivuga. Wewe we niwanyu barakutse. Kabaye. N'urushatsi baravuga ati: "Ntimuze mubikore." Ariko abakobwa bacu, je sinzi impamvu, ni kubera iki mwabikoze? Babuze ati: Ntimuze mwirahire basi mubikore ku munsi wa match duhura na Kenya," kuko Uburundi bwose, isi yose yari izi ko duhura na Kenya. Ariko barababuza bariya n'amakuru aheze barabicisha ati: "Bene gihugu, ntimuze mubikore." Ariko abakobwa bacu, je sinzi impamvu, iyumvire, bababwiye ati: "Iminsi yose turabemereye, ariko ku munsi umwe gusa wa match duhura na Kenya ntimuze mubikore." Iyumvire kwambara uturato tw'udukenya ku munsi wa match duhura na Kenya. Iyumvire kwambara uturato, harahari uturato tw'uturundi, mukambara uturato tw'udukenya duhura na Kenya. Akagaye nako aba bakobwa kazoza simbona. Is Buja Night Comedy. Bo ariko haruhande y'ivyo, ujya mukozi w'intamba mu rugamba, jene nambwiye ati: "Kose umviriza ingene bimeze. Aba bakinyi bacu bisaba yuko tubigisha gukunda ururimi rwacu." Tumaze dukomere vraiment ururimi rwacu rw'Ikirundi, s'il vous plaît. Harimo Abakenya, harimo Abakenya, nimukoma amasi. Uwo muzamare w'igipara rero, wewe nego yarashishwe katsa sana wantangaza. None wowe urarya, araba nk'umuntu mengo sha muca nukuri bro, murandondera basi ndaguhe n'ijana. Ariko haruhande y'ivyo, jena kandi muca uransiramo nkasha ndavyibagira mu mwanya nca ndakugomora. Numva nifuza kumenya umuntu. Wamumenye nujya w'igipara. Ariko rero ngene bimeze, ndavuga ati: "Okay, uno munsi rero ngene bimeze nuku." Ndabwira ati: "Umviriza, uno munsi dukoresha ururimi rwacu." Umukoci ndabimubwira, umukoci ambwira ati: "Umviriza rero, dukoresheje ururimi rwacu vyogorana, kuko abakinyi nivyo bamenyereye. Muzoshake mu mazina amahinduka." Ururimi rw'Igiswahili yarumenye kubera umupira w'amaguru, kuko abakinyi benshi usanga bazi Igiswahili kubera umupira w'amaguru. Mahinduka niwo muntu wa mbere no mu gihe ari mw'itere usanga anipatie huku, arazi Igiswahili, s'il vous plaît. Na Messi akiri muri FC Barcelona waza Suarez, nipatie mbele. Ariko kubera mwebwe mugihe muriko muraraba match nimwongereza volume, nivyo mwovyumva. Il faut diminuer la volume pour entendre quelque chose. Turi mu gihe c'ishure, nimuntwenge basha. Igifaransa kirimwo, petit yangu. Ndahatswe gupfa, ntwenze ijwi riranka kuvayo. Nimumbwire pole, nimuvuga. Okay, nabwiye ati. More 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 more. Mvuga muzamanani n'ibitama. Ariko nababwiye ati mahinduka niwe muntu wa mbere azi Igiswahili. Abakiri bacu nabo gatubiza rero. Ndazi ko mumenyereye Igiswahili cyane gose, ariko dukoreshe Ikirundi cyacu. Ndiko ndabibwira nyene umukosha, ambwira ati umviriza mutatsi, biragoye, ati ahubwo bisaba nyene wishikire kwitere ubibabwe nyene abakinyi. Ndavuga ati sawa. Ene ndahashika, turayaga n'abakinyi, ndavuga ati bise ni sawa nyene, turamukanya, turayaga nyene buke buke. Ndavuga ati umviriza rero, no munsi nyene bimeze dukoreshe ururimi rwacu rw'Ikirundi. Abakinyi barakanguka bose: ururimi rw'Ikirundi mu gusaba ibaro? Ndavuga ati yego. Ati birakunda. Atumviriza, mu gusaba ipasi uvuga ati ukoreshe basi imigani, ibitsitso canke imyibutso. Ati sokwe niruze. Abakinyi mbona bose barakangutse. Ndavuga ati none karabaye. Iyo intama mu rugamba uzi ninde? Muti reka kunsiramo, kandi uwo mutama cenda mugomora. Muti umviriza, mugende imbere z'iwanyu muze muranyubaha, apana kunyubahuka. Umwe yanda gutera ikonzo ryo mw'ivyo bitama. Ati mutwo mbona utuboga ku maguru. Sanga tumviriza, ati sokwe niruhuze. Sanga ati avuga nyene dukoresha utuntu dutandukanye ku buryo tubacanga abakenya. Ariko abakinyi baso ngo yo ngo mutanga ivyo bintu biragoye, cyangwa gatari twamaze gutsindwa. Ku munota wa kane bacitanguye rouge. Ndabiraba, none nk'umurefa yumva iki? Je byarantangaje kubona umukinyi wacu wo muha rouge kwitera y'iwacu nyene. Yumvira itere twavunagurikiye basa. Nk'uyu mutama yatanze angahe mbega? Imiliyoni 2 kugira ngo itere yubakwe. Mutabona ivyakubabaje? Ndiko ndakubeshera ngo cyane uyu muzama muta urayampa naco. Ndamubeshe ko yatanze miliyoni 2 ngo ego yo sa ijuru rizojamwo bake. Ndibuka ikende nakoze, twarara amajoro, vraiment twarara amajoro turiko turakora itere. Na burya butebe bwa rouge, impamvu bupanze neza ni jewe na grand frère twabupanze neza. Mudukomere amashi. Kandi niyo mpamvu mukunda kwicara abakobwa gusa. Hewe ngira niyo mpamvu gusa. Ndavuga ati vraiment uyu murefa aragowe. Bigenze uko, hari ukuntu vyagenze, umukinyi wacu amukubita ikiraco co ngaho igodiyo. Vyarambabaza, amarira arasohoka, ndarira. Muzawuza. Mutareka kunsiramo, kandi uyu muzama za inza ndakurya amenyo. Bamukubita ikiraco co ngaho, bakimukubise umukinyi arakumbagura yemawe. Ndavuga ati umukinyi none baramwishe, baramwishe, baramwishe. Refa nawe aca aramuraba ko nibashake babice. Ndavuga ati uwo murefa vraiment ni hatari. Ariko cyane yibuka ingene twarara amajoro turiko turakora ibiyede kugira ngo itere yubakwe neza. Je niyo mpamvu mubona n'umutwe wahengana. Jewe umufundi yambwiye ati umviriza agent, nzanira itafari ryose. Nce ndamushyira igipande, nkimuha igipande arandaba wamugesera we. Niyo mpamvu mubona ngaha mengo nimubwire pole, nimuvuga nimubwire pole muta. Uvuze pole kubera ko ubivuga wenyene wumvise akagaye, mu gihe abandi bahoze nawe hora. Hari abantu bitanganiza, eh? Abandi bahoze bacecetse we pole. Erega siwe, erega umviriza muta, siwe wamvyaye. Jewe ndabivugira imbere yanyu, simwebwe mwamvyaye. Kubera kumbwira pole, Je ndi imfuvyi z'abantu je bantangaza, s'il vous plaît. Ariko haruhande y'ivyo, vraiment mugihe nibutse rouge bahaye umukinyi wacu, nukuri nganje ndabona mu mwanya mpava ndira. Ningene rero nari maze iminsi ngwaye grippe, nukuri mpava ndira nk'ibido yose. Ndabasavye mumpe amahera ngende kugura papier mouchoir, kandi siva ngaha. Kabaye. Mere reka gutwenga, mpa amahera. Mve e. Kandi ubure ungene bimeze, mu gihe utwenze ucuma amahera. Mve e. Impa amahera. Ntayo ufise? Jaja mayisheke ntayo yaguhaye ko twese dukora ngaha. Mpa amahera basi ndayamusubiza mw'ibanga. Muti rero Cyari abantu je bantangaza, ugaca usanga afise imburutswe. None uzovyara ryari? Yego, urakoze. Rero je ndakunda abantu mvuga ko bagaca bampa amahera. Tumukomera amashyi, s'il vous plaît. Mutandazi nibo gukomera amashaba, ndabazi nihere menshi. Yego, voilà isi tumukomera amashyi, s'il vous plaît. Ah, nawe yame, nawe yame, nawe yame, nawe yame, nawe yame, nawe yame. Thank you sana, Agent le Comédien.